A imponé asina, pero no ta úniko hende ku a nara moda di papia di kreashon. Bo tin por ehèmpel otro hendenan tambe. Ami ta kere ku nan sa ke fo'i Beibel pero nan a pone den nan mes palabra. Palabra, si. Sa ki boso ta bisa? Por ehèmpel bo ta haña bo Atrahasis i etcetera ku tur e kosnan ei. Si, si, loke nan ku nan a haña skibí algun kamindanan i bo ta mira ku ora bo para ketu bo ta ripará ku loke ku kreashon, di loke Beibel ta skibi di kreashon, tiende ta bisa e ta difísil pa bo splika kon kon Dios por papia e kosnan ki a sosodé. Pero ora si bo studia naturalesa manera e ta, bo ta ripará gewoon ku loke kreashon ta bisa ta bèrdat te awe. Wak, ku loke Beibel ta bisa di kreashon bon por diskutié. Manera bo ta bisa por ehèmpel e kurpa humano. Beibel ta bisa bo ku el a wòrdu kreá di stòf di tera. Dios a krea hende di stòf, ke men lodo, no nos keyamentu, no? Ki ta sosodé? Ora ku piká a drenta, ku kreashon a bai den reverse, ke men ku morto a drenta, bo ta haña ku e kurpa ta bai bèk na stòf. Bo komprendé? Anto bo ta mira ora ku ora ku despues di tempu bo habri un kai morto, bo ta haña stòf den dje. Di dos ta ku pa bo keda na bida, Bo tin ki kome loke ta sali for di tera, pasobra ta djei ba bini. Tur mineral, tur kos ku tin den tera tin den bo kurpa. Ke men ku bo ta proba ku wak loke Beibel a bisa, e kos ei no no tin reglamento, no tin diskushon riba dje. Bo komprende? Tur bo tin mineral, bo tin heru, letterlijk heru. Den bo kurpa. Korekto. I Beibel a bisa traha di stof di tera, ki men loke tin den tera. Wak, mi bisa por wak. Hero e no saka for tera. Mi bisa por wak, ami, mi ta kome, ami ta karni, mi ta kome, mi ta kome vegetariano, ki men ami, e bestia ei ku bo ta kome, a kome yerba, pa el a bira karni pa bo kome. Kome yer, kome berdura mesora ku Dios a krea bo. No tin kome segunda mano. Anto tin hopi prueba ku bo ta mustra gewoon ku Beibel, loke Beibel ta bisa, kasi bo ta bisa ku niun dje teoria falsunan ki no por para banda dje. Si, nan ta bisa e pensamentu ku nan tin ya nan a trata di di pone den un sistema, pero Fe unda nan sa ke misa unda nan sa ke tòg fe den Beibel pasobra si nos wak tur e kon aki Adam ku Eva tabata tei promé ke men di ora Moises a skibi ta despues par di aña despues Egipto tabata te ke men di bo ta mira yori tòg nan ta tin e pensamentu patras ei di e Beibel loke ku nan skibi enton nan lo a skibié den nan propio lenguahe modo e papia pero ya e Beibel ta esun rel bo ta bisa algu Steven? Sí, eigenlijk loke Ora nos wak bon tur e bukinan of otro kosnan ta pa kita eigenlijk e e focus riba nos Creador. Esei ta kita. I ora bo wak e teksto di memoria den Salmo diesnuebe unu, e ta bisa nos tambe e shelunan ta konta di e gloria di Dios. Manera nos a papia hoy. Tur e maraviyoso kosnan ku Dios a traha. Dus tur e kreashon eigel, e firmamentu ku tur eseinan ta proklamá e obra di su mannan. Ku men di loke tur e otro mitonan ei ta bin kuné ta pa kita eigenlik e gloria di Dios. Loke Dios a krea ku tin un kreador tras di tur lokual ku nos ta mira, ku tin un kreador tambe ku a krea nos komo ser humano. Te men tur esaki ta pa kita esei for di kaminda. Eso ta tabata Gary over di Big Bang. Boom bam hende bin awor ta bisa tin dos satsela bula di tata den laira nan a pega na otra bin sta. Nos a nos a papia siman pasa hende bin for di makako. No yo koi. E les e les di siman ki ta mustra bo Unda e kosnan ei a kuminsá? Wak, ora, ora, ora bo mira bon, e teorianan ei tur tin defisiensia, anto pisá. Kon sa bo mester sa kiko ta e teoria, anto bo ta mira unda su fayonan ta. No bo papia ku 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 ta un mikrobio a bira hende etsetera, ke men tin ka keda muri bin a bai muri bin bai. Ke men ku morto tabata eksistí promé ku piká, kua no por. Bo komprendé? Ke men ku bo studia e teorianan te den nan detaye, kon sèl ta muri, otro ta bin aseka p'e bira kiko, despues p'e muri p'e kiko, ke morto ta tei promé. Ke bo ta bisa gewoon ku e no ta kuadra ku loke ta e realidat bíbliko ku ta ku ta Dios Dios a krea. Anto ora bo papia asuntu di e makaku ei por ehèmpel, ora bo bisa ku bo a bini di makaku, bo ta bisando ku bo bisa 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 wela tabata un makaku, kua eigenlik no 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 ta no ta bèrdat. I ta p'esei mi ta haña ta ta teorianan ku ora ku bo para ketu, Gewoon bo no ta no tin un pia pa para riba segun mi Juist. No, anto ora bo wak den henter e creacion tambe, ora Dios a papia cosnan a bini na existencia. Pero ora bo yega na ser humano, Dios a haci algo otro. El a haci algo special. Dus, ora nos papia di e hende a bin fe macaco, pa Dios a crea e animalnan, despues el a crea. E hende, anto kon el a krea e hende? En papia el a ke hende bini eksistensia, sino el a forma e hende di stof, manera bo bisa hoy, di stof di tera, kaba el a supla rosea di bida den dje, anto e ora ei e hende bira un ser viviente. Dus einan nos ta mira ku Dios eikel a dediká su tempu spesífikamente pa por krea nos komo ser humano. Dus den henter e kreashon Nos ta sernan special. Ke ora Jesus a bin, en bin pa muri pa e pali mata, en muri pa e macaco. El a bin pa muri pa e hende. E hende. Anto bo sa ki mi ta bisa tambe? Ku Dios a konsiderá hende, bo por bisa, e korona di kreashon. Preti hopi. Anto bo sa ki Dios a hasi? El a krea hende segun su imágen i semehansa. Wak, hende ta e úniko ser riba tera ku por pensa, ku por ku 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 por hasi kos, razoná sin ta pa kuminda. Pasobra bo bira un bestia ta hasi dje dje kenshi ku ko, ora kaba bo tin ku duna un piská pa e kome, oné? Bo tin ku duna un kos. I e bestia por usa naturalesa. Un ehempel ta gewoon bo ta e bestia ta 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 kohe palu un kaminda bai traha un neshi koba drenta den tera. Pero un hende por pensa na por ehempel bai mula piedra pa traha un mashin pa bai mula piedra. Ora mula e piedra ei pa bo traha bloki pa bo bai un otro luga bai buska e cement pa bo por no wak e kos ei ta maravioso hende por pensa i ta pesei imposibel un hende por bisa ku hende por a bini makaku. Nunka bo a tende ku un kos inferior a sali for for di un kos superior? No. No, no, un kos superior a sali for di un kos inferior. E no ta bai. E no ta bai, e Si bo no ta bai. bisa mi, por ehèmpel, makaku a bin di hende, sa bo ke ya, bo por sikiera pens'é, oye? Pero no. No hende di makaku. No, esei sí, esei sí. Pero te awe nos ta mira ku makaku a sigui produsí yu di makaku. Sí. Nan Nunka sigui bira bo ta grandi. kere wak. Anto bo sa ki ta sosodé? Ami ta bisa, si hende a desaroyá yega yega na hende a desaroyá yega na makaku, dikon hende no a sigui des no, makaku a desaroyá yega hende, dikon nan hende el a stòp ale? El sigui bi bira un kos mas Ma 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 mi un kuende, ma di papia. Un kuende. Exactamente. Bon. Awor Ok, aha. Sí, mi ta kere wak tòg un Krónikanan dieseis bintiseis. Aha. E ta bisa, Pasobra tur e diosnan di e pueblonan ta ídolo, ma Señor a traha e shelunan. Ora mi wak djis mi kue djis un otro versíkulo mas, Salmo 95, unu seis, unu te ku seis, e ta bisa, Laga nos ban kanta ku goso na Señor, laga nos grita di alegria na e baranka di nos salbashon. Laga nos tin, laga nos bin den su presensia ku gradisimentu, laga nos grita di alegria na dje ku salmo, pasobra Dios ta un Dios grandi i un Rei grandi ariba tur e diosnan, den kende su man e profundidatnan di tera ta, e kabesnan di e serunan tambe ta di dje. Laman ta di dje, pasobra ta e ta esun ku a traé, su mannan a forma e tera seku, Laga nos ban ador'é i buig te na suela, laga nos hinka rudia dilanti di Señor, esun ku a traha nos. Aki nan nos ta mira kon e hendenan aki tabata kanta, alabá, buig dilanti Dios. Dikon? Pasobra Dios ta nos Kreador. E a traha tur tur kos. Amen. I si nos a mira yora si Dios a traha tur kos, kon Dios a traha nan? Pasobra bo ta bo ta haña, si nos wak e oloshi, oloshi su ya bo por haña e traha virkante etsetera, pero e mundu no, kon Dios a traha e mundu, nos mundu i por fuera di nos mundu tin mas mundu, tin planetanan, Solo, kon solo ta, kon luna ta, i etcetera. Pasobra tin hende ta bisa bo, e mundu ta flat, e ta plat gewoon. Pero si e mundu ta plat, anto mi ta puntra mi mes, kon solo ta si babia suku? No sa, pasobra ora yega ya e ta kue e parti, òf te solo ta drei bai bou dje plat bole sali bini ariba bèk atrobe. Splika mi kua kisa ken fo duda den. Wak, esaki ta un di e tópikonan pale ku mi ta bisa tin ora ku hende no ta pensa òf komprondé e kosnan ku nan por yega na un konklushon asin'ei. Bo sa ku asuntu di mundu plat, mi ta bisa ku Beibel ta papia di e redondes di mundu, mundu ta rondó. Beibel a yega te einan. I si no tin inspirashon riba e kos e divino, keda te einan. Sientífikonan a proba, nan a mir'é, nan a grab'é, nan a hasi tur kos pa mustra ku e kos ei ta rondó e ta i e ta kuadra ku Beibel. Anto bo ta bisa, ora bo mira e tèkstnan ku ta wòrdu usá, ku nan ta usa komo fundeshi pa bisa ku mundu ta ta plat, wak, pa ami e no tin fundeshi, no pa ami tampoko, segun lès i segun Beibel. Ban lesa un ratu un dje tèkstnan, Revelashon shete uno ta un di nan ku nan ta usa. Bo tene, brother? Sí. Revelashon shete unu. Revelashon shete unu e ta bisa, e ta bisa asina aki, I despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla riba tera ni riba laman ni riba ningun palu. Wak, ora bo lei tende loke ku ku brother Steven a lesa, E ta bisa, Mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan. Ora papia di skina, bo ta papiando di un rektángulo òf un kuadrángulo. Kuater, e kuater kòrnernan, un skina. Bo a komprendé? Ke mi ya kaba si ta asina, bo ta papia di un mundu virkant. Bo ta papiando di un mundu virkant plat. No mane Job ta bisa e sirkulo. Sirkulo, kami ya kabi algu ku no ta kuadra. Anto ora bo mira, esei ta djis letterlijk loke ku loke nan ta kue kinan, no? Ora bo ripara bon, si bo bisa mundu ta plat, un momento dado pale si mi kuminsá bai oost, mi tin ki bai kai fi dje. Òf e ta oneindig leu, te men un e ta e ta infinito pa mi no kai. Korekto. Anto esei no ta bíbliko i e no ta natural, so tin un momento dado ku bo ta bisa por ehèmpel, bo a sali for e mundu, pero bo no ta kai, pasobra e no ta plat. No. Si bo sali bai oost, stret keda bai oost bira bèk pale bo tin terminá na mesun kaminda. Ta kos ku lo bai ta terminá na e mesun kaminda. Anto ora bo mira e tèks aki, nos ta papiando di profesia. Bo komprendé kua bo bisa kosnan figurativo, den parti ta un kos figurativo. Ke mi no por kue komo un prueba letterlijk. Bisa, bo mira aki kuater skina, oost, west, ta bèrdat tin oost, west. Zuid, tin oost, west, zuid, noord. E ta eksistí, pero bo no por kue letterlijk akinan pone kuater skina bisa bo mei e ke men gewoon hasié plat. No, pasobra ta un kos ku bo mester ku figurativo, anto nan a sak'é for e konteksto tambe. Pasobra kiko papia kinan dje kuater skina? E ta papiando di e mundu kompletu na su turno. Bo pone e mundu kompletu ku eigenlijk e ta wantando e kuater bientunan. Ke men, ora bo papia dje esaki ta splika bo tambe pa bientu no supla. Ke men, after all, e ta papiando di un ensena kaminda ku Dios ta mustra ku destrukshon ta wòrdu wantá. Pakiko pa Dios seya su yunan? Korekto. Kme en tin nada di haber ku forma di mundu. E ta bon, mira ke ta bon pa nos bai analisá mes e vèrs ei. Den wak ku mi tin e si nos por kohe un ratu. Anto pa nos por lesa un diki stap pa stap, pa nos por kohe un ratu rápidamente. Revelashon 7. Sí, un te ku tres. Vamos resele. E ta bisa, Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla riba tera ni riba laman, riba ningun palu. Awor e pregunta ta, e versíkulo al a kaba akinan? No. E ta sigui. Dus eigenlijk mi por basa e rei riba versiculo un so of saca algo fe un bisa ok te saki ta loke e ke bisa. Dus e pregunta ta kiko Juan eigenlijk a mira den vision, kiko e vision eigenlijk a bisa nos ku ta lesa awe. E ta bisa na versiculo dos, I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali i ki e tabata tin? Un seyo di e Dios bibu. I el a grita na bos altu na e kuater angelnan na kende wòrdu duná pèrmit pa hasi daño na tera i na laman. Entonces akinan, loke Juan ta kuminsá mira ta angel. El a kuminsá mira kuater angel pará na kuater skina, anto meimei di nan a sali kiko? Un otro angel ku tabatin un seyo. Dus eigenlijk akinan nos ta kuminsá mira kaba ku e ta mustrando nos e aktividat dje angelnan aki, ku nan awor ta bini pa destruí, pero finalmente ta sali un pa bisa no, wanta un ratu, pasobra e tin kiko den su man? Un seyo. Anto versíkulo tres ta bisa, No hasi daño, bisando, No hasi daño na tera, na laman, ni n'e palunan, te ora nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frenta. Ke men akinan e ta papiando eigen di un seyo ku e sirbidónan di Dios mester haña na nan frenta promé ku e angelnan aki lòs mes ku destrukshon bini. Ke men e no ta nos focus, e focus di Juan akinan no ta riba si e mundu ta rondó, si e mundu ta plat òf e ta vierkant, Pa manera nos a bisa hoy, e no ta riba forma di mundu, e ta riba e seyo ku mester bini na e sirbidónan di Dios pa nan e ora ei por skapa loke ta bini. Dus ta hopi bonan pa nos por yega na e kontèks korekto di e versíkulo aki. Si mi ta kòrda por ehèmpel manera den Revelashon bintidos diesocho, si nos por kue un ratu, bintidos diesocho ta bisa nos algu hopi importante, e ta bisa, Mi a testifiká na tur esnan ku a tende, ku ta tende e palabranan di e profesia di e buki aki, di kual Revelashon shete ta parti di dje. Anto ke ta bisa, Si un hende añadí na nan, Dios lo añadí na dje e plaganan ku ta pará skibí den e buki aki. Ke men punto número un, nos no por añadí na loke Dios a revelá. Loke Dios a pone ta asina e ta. E no mester mas sous. E mester pika den banda. Manera e ta ei, e ta bon. Versíkulo diesnuebe ta bisa, Si un hende kita for di e palabra di e buki aki, Dios lo kita su parti for di e palu di bida i for di e stat santu, kualnan ta pará skibí den e buki aki. Ke men, loke Dios ta bisando, Wak, no buta seka, anto tampoko no kita afó. Ke men presentá e bèrdat manera ta, sin kita, pero no buta seka tampoko. Ke mi bo kue Revelashon shete bo, den henter e kapítulo, saka djis versíkulo un bisa ke Dios ke men ke mundu ta plat. No, e ta fo. Mira, e no ta klò. Mi ta kòrda Pedro tambe bisa e, dos Pedro tres dieseis. Mi ta kue djis un tiki mas meimei dje versíkulo. E ta bisa. Na mi kue tòg henter. E bisa, Maske tambe den tur su kartanan, Pedro papiando di Pablo akinan, e ta bisa, den nan tin kosnan den kual tin algun kosnan ku ta difísil pa komprendé, kual esnan ku no a wòrdu siña i e inkonstantenan, kinan ta hasi ku nan? Trose e e Skritura, meskos ku nan ta hasi tambe ku e restu di e Skrituranan, pakiko? Pa nan mes destrukshon. Ke men awe, si mi añadí n'e palabra, Unda di bami finalmente? Na destrukshon. Pero ei, no pero, eigenlijk bo no por añadí nada. Pasobra wak, si, si, si e hende purba na añadí, pero e no por añadí en realidat pasobra esun ku a duna e palabra, ku a duna e profesia pa wòrdu poné den e Beibel, Ta e ta esun ku por kita òf pone afó. Kita afó òf pone aserka. Pero si e no a hasié, niun otro hende no tin outoridat pa hasié. So loke kende hasi no ta konta. Beibel ta bisa bo ku loke mi Tata no a planta lo wòrdu ranká. Ku rais ku tur. Ku rais ku tur. Ke men ku no tin espasio pa e hende hasi. Esei ta bisa den Daniel. E ta shete 25 anyway ke ta bisa ku mi a lubida mi a lubida ki mi ta bisa Daniel segun mi si si ku si ku e poder Lo trata na lo trata Na na cambia. cambia ley, tempo y ley. Tempo nan. Bo comprende? Nan E shete, ta si. trata. Pasobra e no por, so ta un te purba. a duna e ley, e por cambi'é. Bo comprende? E por mishi cu neta. Esun cu trae ley por cambi'é. Tur lo bisa, por ehempel, makina por ehempel, gobierno, parlamento a traha un ley. Ora cu e sali, Sali. Bo por skibi kiko bo ke, kon ta konta. Esun ku por kambia òf mishi ke lei ta esun ku a tresé. Pero hende ke kue Dios si, por ehèmpel loke Dios a bisa, bai hunga kuné. Trosé. Bai trosé, bai kambi'é. Enton ta Dios so por kambia e palabra aki, no tin espasio pa hende. Korekto. I si nos mira i ora ke men ora e papia ku Noord West, Zuid, Oost, e ta e ta referí na tur e parti mundu kompleto, ku sea bo ta na Merka, bo ta na unda, ke men di e mundu por kompletamente. Ke men di ora ku nos por komprendé ki ora loke Job a papia di dje, Isaías a papia di dje, e nan tin rason. Ke men di ora ku e mundu simplemente ta rondó. Bo sa donde sinti kon hende ta sinta pa pa bini ku kos ku Ami no sa no ta saca cos straño bin cu nes ni. Mi sa conta como di mi ke men. E les di di e siman aki no, el a menciona tres palabra cu eigenlijk ta splica e asunto aki. Bo sa no corda cu e les ta bisa cu tin e teista y e y e materialista y e naturalista y e materialista. Ora bo papia di teista, bo ta papia di e hendenan ku tabata studia loke Dios ta studia e e kreashon di Señor, ku a studia e kosnan di Dios, i nan a keda kere ku tin un ser soberano ku eigenlijk a deal ku tur e asuntunan aki. I bo ta mira ku e nan tabata inspirá pa eksplorá e mundu ku Dios a krea. I nan a keda rekonosé ku e Dios ei ta e Dios ku eigelijk a krea i nan a amplia riba dje. Bo sa bo ku despues di Revolushon Franses bo ta haña ku dos otro stromennan a bin. Sa bo ku siensia di siglo diesnuebe a kuminsá pasa di un kosmovishon teista na basá riba naturalismo i materialismo. Ora bo papia di materialismo, bo ta papia di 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 sin laga lugá pa. pa e soberania di Dios. Wak, un hende ku ta kere solamente den loke ta natural, loke ta naturalesa, loke e e sèk, e kreashon, e kreashon, e hende tin un problema. Pasobra e no por rekonosé ku Dios ta soberano. E no por rekonosé ku Dios ta riba tur e kosnan. So, e ta kere den kosnan sobrenatural. E ta kere den kosnan ku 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 e no por komprondé òf ku e por splika. Anto e ta bisa ku dor di e pensamentunan aki, bo ta habi ku Darwin a hasi bon uso di e hendenan ku a sentralisá riba e tipo e kosnan aki. I el a bin ku e buki Origin of Species, ku eigenlijk e por a splika kon hende a bin di de todo. Pasobra hende no por kere ku un Dios por a krea un kos asina aki. Nan ta deal ke ke loke ke el a krea i no nan a deal ku Dios mes. Ke Yeshua komand'é ora ku kreashon den e literatura antiguo ta papia di hopi kos straño. Sí. Pasobra ora bo a ku bisa bon, Dios di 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 matris, Dios di kiko, hende, anto mi ta puntra mi mes, wak kuantu kos hende ta hasi ku asina ku por gaña nos di loke ku ta tumando lugá? Bo bo sa, sí, bo sa kiko hende mester realisá? Ku Tur loke ku Dios a skibi den su Palabra, nan ta buska un manera pa bini ku un counterfeit, bin ku un kos otro, pasobra no lubidá, ta e enemigu di Hesus ta tras di nan. Pasobra kon kibra loke Dios Dios ke bisa. Korekto. Mira bo mira por ehempel e teoria di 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 Darwin. Darwin mes por ehempel a bisa, so mi ta kòrda e historia bon pero mi a les'é, ke ta bisa ku Darwin tabata studia e tabata den un kas kaminda su tatanan tabata hopi strèng den e den e fe katóliko. Anto ta resulta ku dor di su rabia ke ta tin di di e kos ke ta den dje, el a lanta i a kuminsá gewoon un kos kontrali. Anto e kos kontrali ei a kohe forsa. Bo a komprende ke men Darwin ta sa bon bon di kreashon. Pero el a bin ku un teoria pa kohe fama kuné. I ademas despues dje ei nos a mira ku te awe e teoria ku no ta kuadra ei ta kore den den mundu. Eksaktamente. Ke bo di Kiko ta e kosnan ku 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 nan ta bin kuné ta papia di dje e ora ei? Bo bisa bon ya. Kuma ègt bèrdat pa saka e hende fo'i balansa, pa e hende no kere e palabra di Dios. Mira, tin un parti tambe pa lees ora mi wak Job 38:3, ta si mi kòrda e versíkulo ei. E ta bisa, anto mi ta gusta mashá kon ora Dios ta dialogá ku su su kriatura Job. Anto wèr anto e ta bisa den Job 38:3, e mesun buki Job, Ku hopi be e teoria di mundu plat ta usa. E ta bisa awor fabelhut manera hòmber. Dios ta papia ku Jòb awor. E ta bisa, Ami lo hasi un pregunta, i abo lo instruí mi. Awor Dios ta puntra e, versíkulo kuater, Na unda bo tabata tabata ta tempu ku mi a pone fundeshi di mundu? Bisa mi si bo tin komprondementu. Ka unda Job tabata? E ta tei. Awor mi ta bai mas leu, bai den prinsipio, Génesis, unda Adam ta ta ora Dios a krea. Adam ta tei. El a mira. Anto i nan nan Hebreo djesun un ta drenta, kaminda ta bisa awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Versíkulo dos, Pasobra pa medio di esaki e hendenan di promé ayá a haña probashon. Pa medio di fe nos ta komprendé ku e mundunan a wòrdu prepará pa medio di e palabra di Dios, asina ta ku loke ta wòrdu mirá no a wòrdu traha for di kosnan visibel. Ke men awe nos niun no tabata te ora Dios a krea. Nos a bini ha lanta haña tur kos. Adam a lanta haña, habri wowo mira e e ta ken mi ta. Asta, asta, asta mi ta bisa ku ora e mester a krea Eva, el a pone Adam drumi. Soña trobe. Pa no mira ni kon esei ta bai. Bo no mira ke men Dios a krea algu. Anto ki nos tin ku hasi bo? Kere pa medio di fe. Anto bo menshona algu importante. Kaminda ta bisa ok, e nan a kuminsá focus riba naturalesa, anto ta esei wak e enemigo ta buska tur kos pa hende su focus kita for di nan Kreador. Anto hopi be hende ta usa, ok, hende ta bisa bo si, pero Revelashon 14, nan ta kuri bai kuba Revelashon 14, i awe nos tambe ta kuri bai Revelashon 14 pa wak e konteksto. Revelashon 14, shete ta bisa, I el a bisa na bos angel, En bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Konekt'é ku Génesis, bo ta mira en bèrdat tin un Dios ku a krea. Ta esei nos ta papia, lès un, lès dos. Pero awor, e ta bisa den e versíkulo aki, Adorá Esun. Kemey riba ken e focus ta? Riba esun ku a krea, nos Kreador. E focus no ta riba laman, riba e fuente awanan, riba palu, riba pali kenepa, mango, kachó, baka, no. E focus ta riba esun ku a krea nan, ku a krea nos, ku a krea e plan, henter e mundu aki. Dios ta yamando di nobo pa mundu adorá Dios, teme Dios i dun'é gloria. Ora bo hiba hende Na, ok, apseta ke mundu ta plat, bo ta bisa kita hende su focus fe riba esun ka krea. Pasobra hende ta kuminsa wak e e ban bringa ku iglesia awo, ban bati pastor awo, pasobra nos tin ku mustra nan ku mundu ta plat. Pero awo Beibel ta bisa nos ta Dios. I e kos ta ke no tin nada di haber ku bo salbashon. No! Gasta tempu gewoon pa proba un kos Ku tabata diskushon den pasado ku a pasa over di dje kaba. Pero ya anyway, laga nos. Pero Salomon di no tin nada nobo bou di shelu. So loke ku tabata tin. Christopher Columbus a proba ku mundu no ta plat. Proba el a prob'é. Kita tur e pensamentu di mundu plat. Oe, koe ta lanta, bo sa, tin ora bo ta haña e pensamentu ku hende ke bini ku un kos nobo òf un kos straño. Mi a pala e bisa awor ei, no tin niun diskushon nobo ku bo bin kuné ku nunka no hende diskutí riba. Eksaktamente. Ami ta bisa, promé ku bo bai buska diskutí e koi, Bai wak e koe no tabata den historia kaba mismo. I e tabata ta tambe. E tabata ta den historia, e tabata den temporada di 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 hermano White. Hermano White focus na bo salbashon, no focus riba kos ku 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 Pera tempu riba pera tempu kos di pies den kabes, pasobra bo no ta te ora Dios a krea. Juist. Wak ami ta bisa, no solamente e mundu plat, wak tin hopi kos ku kisas nos no sa. Pa loke ta trata den naturalesa. Bo, ki mi tin ku bisa? Un ehèmpel. Pasobra mi ta kere ku por ta, laat mi ku un ehèmpel, awe nos tin un un bestianan ku na kweek. Un ehèmpel, mi kue si na kue un kachó, rasia el a kweek bira un otro ko. Awor si mi kere ku e kachó ei, laat nos bisa e pitbull Dios a trae, anto bo bisa mi no, mi ta bai pèrdí djis pasobra mi ta kere ku ku ta Dios a krea pitbull, pero e no ta kreá ta di kweek e ta. Awor mi ta bai perdí pasobra mi a kere ku ei. Sí, pa ta ta p'esei ta p'esei mi a bisa for un prinsipio ku tur e teorianan aki ta teorianan pa kita e grandesa di nos Dios, kita loke ta sobrenatural. Wak, si bo wak e naturalesa bo ta proba tur ku wak, no ta nada sobrenatural a sosodé. Pensando ku Dios ta un hende ku un ser ku por Tur kos wak ta un ser sobrenatural, un ser ku tin dominio riba lamá, dominio riba naturalesa, dominio riba tur kos. Krea fin nada, pero e no ta komprende ku e ke kue Dios hink'é den un bòter pa bo domin'é, kua no por. Bo komprende no? Anto, pues ora mi atrobe, ora mi bole wak e Revelashon 14, shete, mi ta bisa bèrdat, Dios den su sabiduria a pone e mensahe ei komo e último mensahe. Pa e hende su focus bai riba dje, no riba nada otro sino riba esun ka crea shel i tera, laman i frente di awa. So Dios sa cu hende su mente ta bai desvia fo'i Dios bai focus riba otro co. Wak, nos tin un ehempel claramente, ma nos a bisa semper nos cu ehempel di Pedro, con e ta cana bon bon riba awa bai si Jesus, di repente el a sak. Ke pasa? E no ta cana bon bon. Anto hopi bera nos focus kita. Ta bay sosode mesun kos ku sosode ku Pedro, nos ta sak. Sí. Bo por mende? Dus nos focus no mag kita, esei ta loke Dios a bisa, Sí, i, adorá esun. i, i, i mi ta kere wak, e kos aki ta un kos hopi ferfelu. Pasobra e ta bira un diskushon, mi ke pa bo kere e kos ku mi ta bisa, mi ta kita mi enfoke for di salbashon, kita enfoke for di prediká evangelio, e bon nobo di salbashon, kita enfoke for di tur kos, kuminsá en rabia pasobra e kos ku mi ta bisa aki, nan no ke tum'é, si nan no tum'é, boso ta papiando falsu, boso ta, un momento dado, ba baha den. Karni. Anto no tin salbashon pa bo. So bo ta studi, bo ta bezig ta dedikando tempu balioso na kos ku eigentlik no tin di haber ku bo salbashon. Korekto. Ta me ku bo bisa, por ehèmpel, un trein ta yegando na final pa bai abismo, bo ta sinta papia riba wega bala ku a tuma lugá siman pasá. Trein ta bai abismo, tin un kos ta bai, bo ta papia riba, wak, bo ta fout bezig. Kusa tin un, un. Ta mester tin sierto diskushonnan, bo ta bisa, laga na, pero gewoon bo ta enfoká riba loke tin di haber ku bo salbashon. Juist. Pero tin ora wak e ta importante tòg e temanan aki, Dikon pasobra wak tin hende ta wòrdu lastrá hibá pa e tipo di teorianan aki anto pèrdè fe bista Kristu Hesus. Awèl si. P'esei mi bisa, en bèrdat tin ora mi mes ta purba skepe, pero ya, oke, si bo por yuda hende tambe ta hopi importante. Mi ta kòrda un sita di hermano White den e buki di Palabra di Vida di Gran Maestro, kapítulo tres, e ta bisa, mi tin e na spañó. E ta bisa, Cuando el fruto fuera producido, luego se mete la hoz, porque la siega es siegada. Cristo espera con un deseo anhelante la manifestacion de si mismo en su iglesia, cuando el carácter de Cristo sea perfectamente reproducido en su pueblo, entonces vendrá Él para reclamá nos como suyos. Ke men ora mi conecté cu Revelacion shete, vers un te cu tres, bo ta mira e proceso di seyamentu cu Dios ta bezig cune, cu Dios ke prepara e hende pa ora cu e bini e hende por ta cla. Pasobra dicon ora bo cuya na principio, prome cu pica con Dios a crea hende? Den su imagen y semehansa. Ta pica a daña cos. Pero ki Dios ke hasi promé ku e sera e tempu di grasia? E ke yuda hende na wòrdu transformá bèk den su imágen i semehansa, pa nos por tin su karakter, pa nos por, mira aki, ora e iglesia, manera ta bisa, ora e iglesia yega na e estado ei, e ora Dios ta bin reklamá nos komo di dje. Awor, ora mi diskutí Focus ke hende tin ku apseptá mundu plat, mundu plat, anto yori e hende kon hende su karakter ta si forma. I i tambe bo ta bisa, ora mira Revelashon dieskuater shete ku nos ta papia di djeinan, e ta bisa, Teme Dios, e ta bisa promé, i m'a mira un, kon lesa e. Un otro angel, bulando meimei di shelu. E edat ta subi, anto tin ora e lesamentu, e lesamentu ta un poko fafelu. Bo ta Bo ta kuminsá bou obe ku na un edat sierto edat bo ta bia bou bek atrobe. Si, seis, kuminsá fe seis. Lese mami, si. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, i na tur nashon i tribu i lenga i pueblo. Wak, ora ku bo tin mira e teksto ei, sabi ku e angel ta bulando meimei di shelu Sentral. pa anunsiá na kiko? Na tur tribu, lenga i pueblo e mensahe, e evangelio eterno. Amen. Ora bo papia di evangelio, bo ta papiando di e bon nobo di salbashon. Amen. Bo komprendé? Anto ta esei, manera bo ta bisa awor ei, Steven, ta e mensahe ku nos tin di prediká. I e evangelio di salbashon fin Génesis tres diesinku ku a wòrdu menshoná. Ta p'esei e ta e evangelio eterno, pasobra fei prinsipio te awor aki salbashon a keda ta pa medio di fe den e Kristu Hesus ku lo a bin muri pa bo ora ku a muri pa nos. Anto e e e e e salbashon pa grasia ei, kua ta e salbashon dor di e meritonan di Kristu, e salbashon ei ku ta loke ku Dios ta hasi den bo, Esei bo tin ki prediká awe. I e mester yega tur kaminda. Anto bo por duna hende un frase masha velu, no? E mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Amen. Bo comprende? Anto e mensahe ta bisa ora Dios bisa bolbe bek, no? Ta bolbe bek den mi sosiego. Corda cu m'a crea. Bini bek y recorda cu ta mi ta Creador. Anto e mensahe di salbacion ey, cua ta e Jesus cu a bin muri ey, cua ta evangelio, e bon nobo di salbacion, esey ta loke nos tin ki predica. Nada otro. Nada otro. E hende mester bin bek, na yega bek na tin e karakter di Jesus. Anto wak tin un sita tambe ke komparti den Testimonios pa la Iglesia tomo seis, e ta bisa por eso el mensahe de Cristo nuestra justicia debe ser predicado. Anto e ta bisa el Señor Dios del cielo no enviará al mundo su juicios por desobedencia y transgresión hasta que haya enviado a sus vigilantes para dar la advertencia. Awor, cua advertencia? E ta bisa, No cerrará el periodo de prueba hasta que el mensahe sea claramente proclamada. La ley de Dios debe ser magnificada, sus reclamos debe ser debe presentarse en su carácter berdadero y sagrado para que las personas pueden ser llevadas a decidir a favor o en contra de la verdad. Sin embargo, la obra se verá truncada en justicia. Awor ta bin, El mensahe de la justicia de Cristo es sonar de un extremo de la tierra al otro para preparar el camino del Señor. Esta es la gloria de Dios que cierre la obra del tercer angel. Makinando nos ta mira cu ta e mensahe di Cristo nos husticia mester wordo predica, hermano hermano a explique, e mester wordo predica pa prepara e caminda. E ta bisa ora cu e mensahe ey specificamente menciona wordo predica di un extremo na e otro, e ora Jesus ta bin. Aki e ta papiando di ora cu mundo plat wordo predica di links pa rechts, anto e ora Jesus ta bin. Entonces wak, ta Cristo Su hustisia perfekto ta e ta esun ku tin bin kuri. Wak, ora bo kohe Génesis, kreashon atrobe, Adam a disidí di bisti e blachi di figu na su kuru pa tapa su desnudez. Ki Dios a hasi? Kit'é di lo Kit'é. Ta kila bistié? Dios mes a bistié e kueru. Ni e mes, ta Dios mes. Enton, i nan bo ta mira e hustisia imputá di Cristo, e hustisia perfecto di Hesus cu lo ta loke e mundo mester ricibi pa asina Hesus por drenta. Amen. I si nos mira ayori, manera di nos ta avansa, nos ta por mira ayori paganismo. Ya, nos por mira ayori paganismo. Bo sa ora bo sinta studia e les aki wak, anto mi ta puntra mi mes, Dios a duna Su lei. Anto e promé dos dos mandamentu, un, dos, ke ta kuminsá bisa bo no adorá nada otro. Eigenlijk dikon Dios a bisa e kos ei? El a bis'é, Kon? Eigenlijk dikon Dios a bisa e kos pasobra si bo por wak ora kreashon di ídolo ke men ku. Wak. Aha. Si bo no tin Dios na promé lugá, ken bo tin na promé lugá? Dos otro tin, diabel tin, no Si bo no tin Dios na promé lugá, bo tin diabel na promé lugá. Ora mi bisa diabel es un hopi mahoso, pero tur loke no ta bini di Dios ta bini dje enemigu. Esei ta impliká ku ora Dios bisa bo stima Dios riba tur, ami ta Señor bo Dios, lo bo no tin niun otro dios mi dilanti. Loke Dios ta pidi bo gewoon ta pa bo por pone E na promé lugá den bo bida, ya den kuadro di salbashon, ku bo por ta salbá den Kristu, den dje. Korekto. I ta pa e rason ei, ora ku e hende ta no ta konforme loke Dios ta obra den su bida, e hende ta konforme e enemigu. No tin meimei. Anto ora ku bo tin tin no tin Dios un Dios su dilanti, bo tin otro diosnan su dilanti, ke men ku bo tin dios falsu ora bo no ta sirbi e. Anto bon por bay adorá imágen. No. Pasobra Dios so. ta esun ku ta meresé adorashon, so te a krea bo. I bo no por adorá imágen, imágen ke men gewoon kohe gewoon un, kon nan ta bisa? Kohe un pida palu, sinta en karudia su dilanti. Kon sa e koe? E ta felu. E ta felu, ku ku un pida pieda sinta resa su dilanti. E ta importante e hende ku ta sirbi Dios, e hende mester tin Dios na promé lugá, pasobra bo por sirbi Dios plus Satanas. Un bo por. Manera di bisa, no sea bo ta stima esun, Odia e otro. E otro. Bon bo, bon bo stima tu do pareu. Esa, mi ta gosa loke kon Dios a a a start el a bisa wak no traha ningun imagen den shelu, di di shelu, di riba tera, ni bou di tera, ni nada. Pasobra mi ta mira Dios delantá a mira kon nan ta bin koe kos dia, si bo wak Dios no a duna dia nòmber, Simplemente di dia di preparashon, Sabat, i promé lugá. Promé lugá no, sorry. Promé siman. Promé dia di siman. Di dos, di tres, di kuater, di sinku, di seis dia. Pero boso mira wak ke e nòmbernan no a bini for di Dios, ku nan a bini for di e griegonan ku e latin. Tur e kosnan ei a bini i ku ta mira ku kada un ta mará na konstelashon di shelu. Bo tin, por ehèmpel, hopi hende ta kumpra korant djis pa nan wak nan signo. Pero tur es figuranan di signo bo ta hende den konstelashon di shelu. I, i tambe, bo mira, ban analisá e siman. Beibel ta papia di promé, Pablo a bisa, promé, dos, tres, kuater, sinku, seis, dia di preparashon i e sabat. Korekto. Ki hende a bin kuné? Zondag, Sunday, dia di solo. Dia di solo. Lunes. Dia di luna. Martes. Dia di Mar, planeta Mars. Miércoles. Dia di Mercurio. Mercurio. Jueves. Jupiter. Biernes. Venus. I, i, i Saturday, Saturno. Kere men ku e nombernan ku nan a duna siman ta derivá di loke nan ku nan e paganonan tabata adorá. Korekto. I ta p'esei den kreashon, ora den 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 ora di kuater dia, e no a papia di ku Dios a krea solo ni luna. E di lus. Lus grandi. Lus grandi, Lus chikitu. Lus chikitu, pasobra lus, solo ku luna tabata tabata mará na adorashon di diosnan falsu. Korekto. E mito, mitologia di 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 e di e grie di e e egipsionan i tambe serkano oriente. Bo komprendé? Ta p'esei Dios. Ke pa hende adorá, ke pa hende adorá E so, pasobra E ta digno di adorashon. Sí. Sí. Bo a komprendé? I ta p'esei awor paganismo ta referí eigenlijk na esun ku no ta pertenesé na ningun di e religionnan kristian. Nan a konsider'é komo paganonan. Di otro palabra, ku hende no ta kere den Dios Nan ta mes. kere den Dios, ni nan ta kere den, nan ta kere den un Dios. Anto e ta bisa bo ku den tempu di e di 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 e hudiunan, ku ta yama nan desendientenan di Abraham, nan tabata konsiderá tur ku no ta di e desendiensia di Abraham komo paganonan. I ta p'esei ora ku Pablo ku ora ku Dios a kuminsá usa Pedro ku Pablo pa hiba e mensahe na e no hudiunan, e ta wòrdu konsiderá ku wòrdu hibá na e paganonan, e gentilnan, kual eigenlik nos tambe ta pertenesé n'e. Danki Dios Jesus ta tuma nota di eso. Awe nos tur ta perdí pasobra no ta ras hudiu. No, nos nos ni un lo no tabata ku. Juist. Ma e tin un parti ku nan den Juan tambe papiando di ídolo. Si. Nos mira ku Dios no ta un palu. No. Dios no ta un un kogo pa ku e tene. Pasobra kinan a ta bisa bo den den Juan kuater, Jesus ta bisa e muher samaritano, Juan kuater 24, òf lami ku e 23. E ta bisa e ora lo yega i ta awor ku e adoradornan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i den bèrdat, Pasobra ta hendenan asina e Tata ta buska pa ador'é. Dios ta Spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Te men, no tin nada ki nan ku nos por buta dilanti su. Dios ta Spiritu. No, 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 bo no por, bo no, bo I no asina bo por. kuminsá buska otro ko pa buta na lugá, bo no ta bes ta adorando mas den spiritu i bèrdat. Ken bo ta adorá e ora ei? E otro, no, ta su kontrali. Ta su kontrali. Su kontrali e ora ei. Dios sa ku hende hopi be tin e tendensia di buska algu pa tene na dje. Anto p'esei Dios a atvirtí esei tambe den su mandamentunan i vários partinan pa avis'é nan tene ki no traha ningun imágen. Pasobra wak, manera nos awe, wak, ami nunka m'a mira Hesus su kara te pa mi pint'é bisa okey e ta wowo blou, wowo bèrdè, mi mi sa. Mi ta bisa ku ta koló skur. Tur e kon e tin. Pero awe. Bijbel bisa ku David ta koló rubio. Eigenlijk atrobe esei tambe ta un otro mi ruman. Ora bo wak bon hasta esei tambe bai di un extremo ku hendenan a kuminsá bai awor ku pretu, ku blanku, ku tur e tipo di konai. Pero Dios no ke pa nos bai focus riba si e ta pretu, e ta blanku, ke ta blou o berde. E punto ta adora Dios den spiritu I den i bèrdat. den bèrdat. Esei ta e punto ku mi awe ídolo nada dje eseinan, nos no mester nada dilanti Bo sa di kiko Dios. ta e kos ku tur hende su eksistensia ta drai rondó di adorashon. Ei. Adorá esun ku a krea. Bo bai den vershon dieskuater, Juist. nos a lesa hoy, adorá esun ku a krea tòg? Hermana Korekto. lesa nuebe pa mi, wak ki nuebe ta bisa. E vershon dieskuater. Dieskuater nuebe. I ta bisa. I un otro angel, un di un di tres, a sigui nan bisando na bos altu, Si un hende. Adorá. Si un hende adorá e bestia i su imágen, i risibí un marka na su frenta òf na su man, e tambe lo bebe di e biña di e furia di Dios. Ok, e ta tin nan pa mi. Wak aki, bo ta mira kinan e ta bisa bo promé, Adorá esun ku a krea shel i tera. Despues e ta bisa bo, Esun ku adorá e bestia. Ke men ku e kestion final ta un kestion di adorashon. Korekto. Ken bo Bo ta adorá? komprendé? Bo komprendé? I ta p'esei ora bo mira diabel ke wipe off kreashon. Pasobra e tin di haber ku adorá esun ku a krea. Bo komprendé? I ta p'esei e ta bini ku naturalismo, materialismo, tur e ismonan ei. Basta bo no adorá Dios. Anto si e hende ta konsiente, e hende sa e realidat di bida. I ta p'esei ora mi rumannan kuminsá bringa, wak, Beibel ta bisa tal kos, sí, bo sa, pero bo no tin ki komprondé asina bo tin, no, i nan ya kaba, bo ta defendiendo e enemigu. Korekto. Korekto. Ta feo. Sí, Hopi ta feo. ora nos wak bon, manera bisa, e e e punto eigenlijk, fe prinsipio te na final ta adorashon. Adorashon. Pasobra ora bo wak bon, kòrda bon, manera nos ta kohe un Pedro hoy, kaminda E Pedro ta splika kon hende ta trose Skritura pa nan propio destrukshon. Ken ta e promé ku a trose Skritura? Diabel. Kon el a tros'é? Génesis kapítulo tres, ku e loke Dios a bisa kambia su konteksto. Dios a bisa lo dia bo kome lo bo muri, e enemigu di siguramente lo bo no muri. Keme e ta kue e mesun palabra di Dios, solamente añadí, kita òf kambia, trose, pero ora nos kue por ehèmpel Mateo kuater, Pa nos konfirmá atrobe ku e asuntu ta adorashon, Mateo kuater versíkulo ocho, e ta bisa papiando di Hesus den desierto, e último tentashon, e ta bisa atrobe diabel inbé na un seru masha haltu i a mustr'é tur e reinonan di e mundu i nan gloria. I el a bis'é, Tur e kosnan aki lo mi duna bo, si bo tira bo kurpa bou e hasi kiko? Adorá mi. Ke mi akinan, anto pasá te ora mi ta wak, mi bisa, e diabel tin kurashi ho. Pasobra e ta papia. Esei ta un petishon di, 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 kon nan ta bisa, desesperashon. Pasobra wak, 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 bo ta papia ku un Kreador ku a krea abo. Bisa bo Kreador tene ki tur e kosnan ki bo daña si bo adorá mi. Mira, e plata i e oro ta di ken? Dios. Dios, e mundu ta Dios a Anto, krea. anto. Es mas, Satanas, eigenlijk Lucifer na promé lugá ku Dios a krea, so en krea Satanas, el a krea un angel perfekto. Anto e angel ei mes ta kreá dor di Dios mes. Anto bo abo bo ta bin bisa Dios, esun ku a krea bo pa adorá bo. Anto wak ke ta bisa yori. Anto mi ta gusta pasobra Ge Mateo kuater ta Beibel diabel a usa. Anto Hesus a dale ku Beibel mes bek. Ta menta un guera di tèks. A kohe un tèks, mi tambe ta kohe un tèks. Anto Hesus a kohe un otro tèks riba dje bis'é tene ki, Bai for di akinan, Satanas, pasobra kiko? Ta para skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. Anto yori kiko a pasa? Diabel a bai lag'é so. El a mira en porko Hesus. Pasobra dikon? Hesus ta gewoon ta para skibí. En ta desviá, en ta añadí, en ta kita afó. Hesus ta gewoon e koki ta para skibí, te koki mi ta Bai kere. diskutí ku esun ka skibié. Exactamente. Aki mi ta bisa tambe pa pone aserka masha kòrtiku. Ku e hende ta nase pa skohe ken lo e sirbi. I ta p'esei mi ta bisa tur bia, ta p'esei Beibel ta bisa bo, Bo a bini sin nada i bo ta bai sin nada. I bo ta nase pa skohe. Pasobra si bo no a bin ku nada, kiko bo a komulá bo no por bai kuné. Ker men ku di tur forma ba biba por nada. Bo a komprendé? I ta p'esei un momento dado den bo bida, Dios ta kuminsá yama bo. Bo a komprendé? Anto ora abo tin ki ora e laga Dios hasi su trabou den bo bida, sí. Bo a bisa algu hopi importante. Kijk, nos a mira yori, eigenlijk dikon Dios a bini ku nos por yama ku genealogia. Pakiko basá riba kiko? Bo sa Noe despues bai Abraham. Kiko Dios ke bisa nos ku genealogia? Pasobra Hesus bo ta mi mira a bin nase te di den di kuantu generashon atrobe? Dos bia Dos bia diesdos segun mi ta. Kuater generashon si. Dos bia dieskuater generashon segun mi den Mateo. Si, dos bia dieskuater generashon etcetera. Pero enkele kiko Dios ke mustra e ora ei ku genealogia. Ok. Eigen na principio tambe ora bo wak atrobe, Dios a duna e ser humano e e parti di e bendicion di por procrea. De berdad, anto fe djei nos ta mira cu en berdad bo por a mira con el a cana bin fe Abraham, fe Adam sigui bin, manera bo a menciona den Mateo capitulo un, e ta mustra bo con te caminda Jesus a nance. I e ta mustra bo tambe ku ei e mundu no tin biyones di aña, pasobra ora bo kont'é, bo ta bin mira bèrdat, ei esaki biba tantu aña, esei a biba tantu, el a muri, esei a nanse. Dus bo ta mira henter e generashon ta kore i bo ta mira en bèrdat komo e ta fe Adam, fe prinsipio, asina nos a keda nanse te awe. Dus esei e ta e ta e ta destruí ora e teologia tambe ku nos a bin fe fe makaku ku tur eseinan. I ke mundu tin biyones di aña, pasobra bo ta mira tur hende a biba na e edat. Ora bo konta nan, bo ta mira en bèrdat, ey no, mundu no tin un biyones di aña di eksistensia. Ora mi wak e, no? Ora mi sinta wak e genealogia. Bo sa ku ora ku bo Dios a duna duna, bo a ripará ku ora ku Dios a duna E e hende tempu kua ta eigenlijk bo por bisa e espasio di dia sigui bin patras tin un konteo. Un konteo e ta. A base di e konteo ei hende por komprobá ku e mundu ki tin mas o ménos 6000 aña. Bo komprendé? Ke mester ora bo konta e edatnan ki bai patras, bo tega ku mas o, mi ta bisa kreashon, mi ta bisa mas o ménos piká a drenta mas o ménos 4000 aña promé ku Kristu. Pasobra nan nan a konta e e e kronologia bini patras i a yega na Adam na 4004 mas o ménos promé ku Kristu. Anto e ta bisa ku mas o ménos kontando e edatnan, ku mas o ménos 2000 aña despues deluvio a bini. I nan ta konta tobe mas o ménos 2000 aña despues Hesus a nase. Awor aki nos ta mas o ménos, mi ta bisa eksakto, mas o ménos. 2000 aña despues di Kristu. Anto Beibel ta papia di un mil aña ku e tera lo sosegá. Di otro palabra bo ta bisa mi nos ta nos ta yegando nos ta yegando na fin di 6000 aña e ora ei. Sí, solamente bo sa e fecha E fecha eksakto. eksakto, Bo sabi. eksaktamente. Pa bo sa e fecha eksakto bo sta fecha di kreashon. Anto esei bo no sabi. Sí, mi ta kere Dios a tene esei skondé tambe pa nos. E ora. Pasobra si mi si mi si mi ku e kalenda mi ku e kalendario hudiu, hudiu ta bisa bo ku nan tin 5780 aña ta bai. Sí, sí, sí. Bo comprende? Sí, pero pero mendi nan tambe ta mas o menos. Sí, e ta keda mas o menos pasobra bo no sa fecha di nasementu, di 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 kreashon. Pasobra niun hende, niun hende tur ta guess Kuantu tempu a tuma den kreashon ku piká a drenta influenshon bo no tine? Exactamente. I mi ta kere Dios no dun'é tampoko. No, e ta relevante. Exactamente, pasobra si e bai dun'é, yo tur hende bisa, amo, aki ta falta tantu aña mas pa Hesus bin. Tantu aña mas pa, ta p'esei di niun hende no sa e dia ni e ora ku Hesus ta bini, ku ta ku ta den Tata su man pa bin. Pasobra Dios un Dios sumamente sabí. Sí. E ta sumamente sabiendo ke meni nos no por kue Dios ka beba moda di papia. Pasobra e konosé nos fe di tenchi pia te nos punta di kabes e konosé nos kiko hende ta. Beibel ta interesante. Bo sa pakiko Steven? Bo sa wak, tur kestion ku tin di haber ku hende, ku mundu, etsetera, bo ta haña den. Si bo ke hasi rekenen, matematika, bo tin ei den. Bo komprende? Manera bo ta un konteo, nos ta hasi di konta pone seka bo yega ne. Si bo ke deal ku ku konosementu di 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 manera ku kon e mundu ta drai, kon e mundu ta hinká den otro, bo ta haña den Beibel. Korekto. Ke men tur kos, kon hende a bini na eksistensia, kon, ke men e buki ta un buki kompleto. Juist. Bo komprende? I tambe nos tin ku. Semper kòrda tambe manera Deuteronomio 29, 29 ta bisa, Loke ta revelá Ey, te teksto mi tabata buska Juist, un ta rati. pertenesé na hende. E kosnan sekreto ta pertenesé na Dios, i e kosnan revelá ta pertenesé na hende. I einan nos ta mira ku nos no mester tampoko kai den spekulashon awor manera e kiko, pa loke Dios a revelá, esei ta pa ser humano. Manera, por ehempel, si nos kohe Amos 3, 7, E ta bisa, Siguramente Dios no ta bai hasi nada sin ku promé revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Ke men, Dios ta duna loke hende mester, loke hende no mester no ta interesante. P'esei, ora nan a puntra Hesus, Bon, ta ki ora? Hesus a bisa, Wak, tokante époka ku dia, esei no ta no ta kai bosan. Ke men sigui lokual ku bo a bisa bo, e Spiritu Santu lo ba keda i nan keda warda e promesa, anto e ora ke bini bosan lo ranka sali Bo sa kiko prediká ta e evangelio. problema? E problema ku hende tin e sentido di pensa, anto hende ke amplia riba tur kos. Bai un kos skibí, bo tendensha ta pa ban studia e kos, ban wak e, ban kiko, un momento dado kuminsá pone kontu, konkluí, despues konkluí bai sali fi e bèrdat. Ta p'esei tin ora gewoon hende tin ki ke men buska loke ta pará skibí. Si loke ku bo ta papia di dje, Beibel no a amplia riba dje, Lag'é. lag'é para asina. Manera ki nos ta usa un ehèmpel, Beibel a bisa ku den shelu lo no tin kasamentu. Wak, e no a amplia riba dje. Korekto. Keda, en kuenta di nos manera, angelnan keda te einan. Juist. No nos a spekulá, pero wak, e wak riba tera si, bale, lo bisa Tera den no, shelu. riba tera. Den tera si lo tin. No, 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 no. Mi Te ei el a yega. Ma busk'é sin por aña. No, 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 mayo. Ese bidi no, ora mi yega shia, ora mi yega i nan mi ta puntra Es Jesús un bo. perfecto persona, tin pica mas. Exactamente. Ok, keda ku nos mira yori creacion den Scritura ku bo bisa henter Bijbel ta mustra bo ku ta Dios ta e creador. Amen. Kon Dios a crea, kon kos a kana, kon piká drenta, kon Dios a konta e genealogianan te na nansementu di Hesus. Kaya ku nos ta mira yori den Génesis, bo ta mira tur kos, Christine. Fin Génesis unu te ku 11 bo ta mira, epa, aki Dios a obra, aki Dios a hasi tur kos. Ke men di ku nos tin un base pa para riba dje ku ta solamente Skritura. Anto ora bo mira bon, tur loke ku e enemigu a ataká ta loke ku Dios a krea for un prinsipio. Bo ripará e kosnan mas ataká riba tera ta kiko? E asuntu di ken a krea. Exactamente. Bo ripará no? Génesis. El a ataká e Sabat ku Dios a krea. Exactamente. El a ataká famia ku Dios a krea. Ker men ku di kreashon bo ta haña bo ku e prinsipio di e konflikto. E Beibel ta keda amplia riba e prinsipio ei te final kon Dios a dil ku loke a sosodé na kreashon ei, despues di kreashon. Anto den tera nobo, kreashon, redenshon, lo bira kreashon bèk. Amen. Dios lo krea i hasi tur kos bira nobo. Amen. Exactamente. Ora bo wak e bon bo ta bisa enemigo loke ta buska Moises ta wipe out tur evidencia, tur evidencia, bo sa ora un hende ta hasi un acto criminal e ta buska modo di kita tur evidencia pa polis no bisa manera e ta bo, anto den e caso aki enemigo ta kita tur evidencia bisa ok lami lami kita famia lami pone homber ku homber lami pone muher ku muher pa e ora ei stroba pa nos. La no sigui crece bai, no, la mi kita e Sabat, pone un otro dia na su logá pa hende no reconoce su Creador. No, no, la mi bista ta Big Ben. Ke men di tur evidencia ta busca modo di bari fe mesa pa kita nos focus riba nos Creador. P'esei mi ta gusta mashá e texto di memoria ora e bisa e shelunan ta conta di e gloria di Dios. E firmamentu ta proclama e obra di su mannan. Ke men, kiko hende a hasi? Kiko diabel a hasi? E por kita Dios for su asiento. Anto bo sa ki mi ta bisa tambe, si bo ripara bon, semper tin un issue ku hende ta enfoká riba dje ku ta kita bo bista for di e realidat. Bo mira wak por ehèmpel, Hende su enfoke aki ta fei tur kos riba coronavirus tur hende ta ke konsekuenshanan. Ora esaki ta bira ku na Kòrsou bo ripara ta e problemanan ku tin problema finansiero, problema ku clash, problema ku e tur hende ta e realidat kua ta ku Hesus ta bolbe bèk. Dios ta seyando su pueblo. Bini serka Señor. Wak, e tipo e konai bon tin mag ei keda, keda, wak, keda ku kabes riba virus, mensando ke trein ta yegando abismo. Exactamente. Ta p'esei e hende sabí den e tempu ki bo tin ki prediká Revelashon shete, Revelashon 14, teme Dios i dun'é gloria. Pasobra e konan ku ta pasa aki ta antesala di destrukshon nan ta. Antesala ku promé ku Hesus bolbe bèk. I e ke pa bo enfoká riba e kosnan ei i lubidá kiko ta loke ta pasando. Bo De otro palabra, Dios ta bisa su su fielnan, stay focus. Stay focus. Pasobra manera manera mi ta mi ta kòrda e versíkulo, e kaminda den Mateo 24, 43, e ta bisa, Ma sea sigur di esaki, Ku si e kabes tabata sa ki ora di dia di anochi e ladron ta bin, e lo tabata keda alerta i no a pèrmití p'e kibra drenta su kas. Kimen Dios ta bisa nos keda alerta. Anto 45 ta bin e parti awo, Ken anto ta e esklabo fiel i prudente ku su shon a lag'é enkargá ku su kas pa duna nan e kuminda na su debido tempu? Mens e bèrdat presente. No bèrdat? Pues Dios mester tin awor hòmber i muhénan fiel ku por dependé riba dje ku e mensahe. Ora bon, e tres angelnan den Revelashon 14 no ta tres angel di angel bulando, angel ta mensahero. Dus ora nos kue bèk den Mateo 24, e mensahero ta e esklabo fiel i prudente ku ta duna e alimento na su debido tempu. Kiko ta e e bèrdat presente? Atrobe, e bèrdat presente ta lokual Dios a deskribí den su Palabra ku e ta, sin kita, sin pone. Dus Dios awe, mi ta kere rumannan, ta base ta ta stèns riba nos pa nos por prediká e evangelio eterno aki. Revelashon 14, ku tur lokual e ta kontené, no simplemente eksponé. Babilonia, pero tambe prepará e hende pa e por tin un karakter semehante na esun di Hesus. Pasobra hopi be, hopi be nos ta bisa, ok, Babilonia, wak, nos tin ku prediká tambe pa hende sali for Babilonia. Pero e hende mester, ora ku e sali for Babilonia, ken e ta wak? Hesus e tin ku wak. Hesus di wak. Hesus atraves di nos. I Dios. Esei ke men di teme Dios dun'é gloria. Dun'é gloria signifiká Revelá e karakter di Dios atraves di nos bida. Sí, i ta p'esei, por ehèmpel, e enemigu ta trata pa hende no enfoká riba loke ta pasando, loke e realidat di bida ta. Korekto. Bo sa aki, manera bo bisa, kita mente, kit'é, kit'é, anto ki ta pasa? Ta p'esei, ken ku tende e bon nobo di evangelio, I kumpli kuné. Ta haña fe. Si sa bo fe ta bini dor di. Tende. Tende i tende e palabra. Ta p'esei ora bo kumsa studia ku hende palabra di Dios, e no por keda kaminda e ta. Juist. Pasobra e palabra di Dios ta bibo. Ke diabel ta hasi? Zorg Pa bo no yega na studia e palabra, ocupa bo den cosnan, yena bo yena bo tempo cu yen copa, bo haña e chens ey. Pa ora cu destruccion bini, ora cu seyamento termina, ora cu hende no por entrega su bida na Señor mas, el a alcansa su meta. Of ora morto alcansa bo. Ba keda enfoca den con a mundanal, con tiba nunca minda bay caba. Juist, cora bon. E a sali djei, Juist. e bo drenta mas. En ke bo boña? Anto wak manera bo bisa hoy mi ruman. E ta bisa Romano un dieseis, Pasobra mi no tin bergwensa di e evangelio, pasobra esaki ta kiko? E poder di Dios pa salba, pa salbashon pa tur ku kere. E pregunta ta awe, Nos ta kere awor awe e ta salbashon, e ta poder pa e hudiu promé, manera ta bis'é den e tempu ei, pa e griego, pero wak esaki, versíkulo dieshete, Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skibí, Ma e hustu lo biba pa medio di fe. Atrobe e mensahe di kiko? Hustifikashon pa medio di fe, e mensahe tres angel, kual ta e mensahe ku tin e poder pa transformá hende. Ke men awe, bèrdat, nos tin ku stay focus. Pasobra. Oyentenan, nos ta yega na e parti final di nos estudio di awe nochi. Nos ora bai, nos ta gradisí bo. E a rima buk bo mesora pa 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 lès djesun, Beibel i Profesia. Na mis Laga mi skibi. Si a skibi, a skibi. Pasobra nan por bisa, nan por bisa mi, nan por bisa mi awor No, awor ki hopi testigu. Si, hopi testigu, hopi testigu ta tende bo Sta live bo ta. Sta live bo ta tambe ke men di. Steven lo draai e bek amo amo. Ta bisa si. Ke men di no tin avion pa sali for Kòrsou, ta niende por sali for bai nun kaminda. Steven ta e dia tambe to? Steven ta e, Steven tambe, Steven les Jesús. Nos ta bai live tambe den den studio Radio Delta via di Facebook. Ta ku esai ta stima Hesus no? Hesus ta stima bo. Hesus ta stima bo, ya Hesus ta stima bo. Otro aki dos siman Larry ta bek i Steven den studio i Christine semper tur djabièrnè ta kompañá mi tur sabat anochi ta kompañá mi pa ku e telefòn tambe. Nos kier a gradisí boso inmensamente inmensamente pa e estudio aki ku nos a hasi. I laga nos studia e Palabra di Dios pasobra solo sola la Scritura, solamente Scritura, Amen. esei nos mester focus riba dje i no bai saca nada fo'i contexto, cos nada cu Scritura no a bisa pa nos pone acerca pa haci otro cos. Nos ke agradeciu danki na Ana tambe cu a yama. Ana bisa eri ora ora bo a papia cu Dios a crea vegetacion pa e hende come i nos ta bai come e bestia caminda Ta kome e vegetashon ei a dedika ora ku Hesus tambe a kome. Ku bon Dios bo bishita nos rikamente. Bo bisa ku inteligente ku mi komprondé. Kòrda ku Hesus tambe a kome karni. Kome kiko? Piská, piská, piská. Oyentenan danki un bia mas. Laga nos bisa pasa felis anochi. Steven ku bo por terminá ku un palabra di orashon pa nos. Nos resa. Tata di amor awe. Nochi Señor y bo Sabat Santo Señor nos ta gradeci bo Señor p'e les tremendo aki cu por hiba nos mente bek na abo so Señor pa nos sirbi abo den spiritu y e berdad. Amen. Ta di amor tur lokual ku a wòrdu tresé awe, bo sa ku ta pa amor, Señor, pa tresé na arepentimentu, kombertimentu, Señor, pa asina ku nos por ta kla i prepará pa ora bo bin bèk, nos por ta riba pia pará pa spera bo, asina, Señor, ku nos por tin un parti ku bo i biba ku bo pa tur eternidat. Danki, Tata. Benshoná kada oyente i esnan ku a wak tambe riba Facebook pa nan sigui e programa aki tur djabièrnè Tata. Nos ta pidi den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Danki Steven. I otro siman ku Dios ke nos ta ban trata les numero dies. Nos ta bezig ku Beibel komo e historia. Kon Beibel ta konta bo henter historia bin abou di tur e kosnan ei. Otro siman ku Dios su poder. Laga nos bisa pasa un felis anochi. Keda ku Eric Petrona ku e programa Melodia for di mi kurason.